U le nau in rak ngaitu pawl, tuzan hi zan sarihnak kan thleng thlang. Tuzan hi kan thupi ding cu ziangtin si Pathian hmaiah mifel tiin in rak phuang timi si ding. Phenthlam, cross phenthlam rawngbawlnak timi kha Bible ihsin kan rak siar ding. Rundamnak lamzin a hramthok ih an rak zirh awk dan pawl kan sim ding. Pathian thu kan rak ngai ta pei. Psalm number 77 cang 13. Maw Pathian, na lamzin cu hmun thianghlim ah a um. Kan Pathian tluk ih a sunglawimi Pathian dang zo an um? Maw Pathian, na lamzin cu hmun thianghlim ah a um. Mirang ṭong thawn kan sim asile, Your God, O God, is in the sanctuary, who is so great a God as our God, tiin a sim. A thuthang ṭha kan siarmi Pathian nih thluasuah in peksak hram seh. Na lamzin cu hmun thianghlim ah a um timi kha Mirang ṭong in sanctuary ah a um tiin a sim. Sanctuary timi kha Lai ṭong in hmun thianghlim tiin an rak let ih, mi hrekkhat in biakbuk tiin an rak let. Cutikah biakbuk ti kan sim caan tla um ding ih, hmun thianghlim ti kan sim caan tla um ding. Himi thu hi a thupi tukmi Khristian kan si, Jesuh Khrih zumtu Khristian kan si timi hrangah cun himi thu kan theih tengteng lo ahcun Pathian thu hi kimten tluang takin a lamzin kan thei thei ngaingai lo tikah, a thupi tukmi a si tikah, a cem tiang rak ngai thei fiang tengteng dingin veikhat lawng si loin veihnih veithum tla nan ngai a ṭul men thei. Ziangkhal rak ngai uh ti kha a zaten rak ngai dingin ka lo sawm, duhdawtmi u le nau pawl. Kan sim zo vekin minung pawl kha a tir ahcun Pathian thawn tuini ih nangmah le keimah kan pawl awk, kan kom awk, kan biak awk vekin an rak biak awk, an rak kom awk, an rak pawl awk thei, nuam zetin an rak um tlang thei. Asinain sualnak ah an tluk hnu, Pathian dan an buar hnu, buarnak an neih hnu ahcun hmaiton ah Pathian an biak thei nawn lo ih, an ram le an uknak pawl hmuahhmuah khal kha lonsak an si ih, cuih tlunah Pathian thawn an pehtlaih awknak pawl hmuahhmuah tiangin a cat ṭheh, a hlo ṭheh. Cumi cu ziang ruangah a si ti tu kan von zoh ta ding. Isaiah bung 59 cang 1 le cang 2 sungah, Bawipa ih kut cu mi run thei lo ding tiangin a tawi lo, thei lo dingin a hna a set fawn lo. Nan dik lonak pawl in nanmah le nan Pathian karlak ah a lo dang ih a lo theihsak lonak dingah nan sualnak pawl nih a hmai a lo phensak a si, a ti. Minung le Pathian cu ziangti lamzin hmanin an hmuh awk thei nawn lo. Ziangahtile minung cu misual a si zo tikah, Pathian cu mi ṭha famkim, duhdawtnak thawi khatmi a si tikah, an ziaza, an umtu dan a bang awk thei lo tikah an hmuh awk thei nawn lo. Cutin an ṭhen awk a ṭul thlang. Asinain Pathian thinlung ahcun misual pawl a duhdawtnak kha a hlo thei cuang lo. Ziangtluk ih a rei si khal le a thinlung kha a thleng thei cuang lo. A reh thei lo duhdawtnak Pathian a si vekin ti kha kan sim zo vekin minung pawl thawn pehtlaih awk sal dan kha a hawl thotho Pathian nih. Amai hnenah hruaikir sal dan lamzin Pathian nih a hawl thotho. Zan dang ih kan zir zo vekin minung pawl cu kan sualnak thawn vancung ram ah hruai theih kan si nawn lo. Eden hmuan ah luhtir sal theih kan si nawn lo tikah kan sualnak hmuahhmuah hi in kholhfai, in tlengfai sak ṭheh tahrat ih sualnak tel loin thiangfai tein a hlan ih Eve le Adam te sualnak ih an luh hlan ih an nuncan vek kan neih hnu lawngah khami thawn in hruai sal ding kha a tumtahmi a si. Exodus bung 25 cang 8 ah, Suahlannak bung 25 cang 8 ah, cun an lak ih ka um theinak dingah hmun thianghlim in tuahsak hai seh, a ti. Cuih hmun thianghlim a timi cu, "And let them make me a sanctuary that I may dwell among them," tiin a sim. An hnenah ka um theinak dingah minung ka dawi zomi pawl thawn kan um tlang sal theinak dingah hmun thianghlim sanctuary in tuahsak hnik hai seh, in tuahsak hnik uh, a rak ti. Israel fate pawl kha biakbuk sak dingin a fial. Mosi hnenah biakbuk le a sung thilri zaten a umtu dan pawl kha a hmuhter, tlangpar ah a lem kha a zohter, a paṭan kha a zohter. Cuvek cekci in sak ding a si, nan tuah ding, tiin biakbuk sak dan cu a zirh. Cule cumi zohṭhim in tuah thiam theinak, thiamnak a pekmi, talent ṭha zet a pekmi pawl nih biakbuk cu an rak sak. Cuih biakbuk cu an sak dan Hebru sungah hitin a rak sim. Hebru bung 9 cang 1 le cang 2. Cun thukham hmaisa khal in Pathian rawngbawlnak cin le dan, leitlun lam hmun thianghlim cu a rak nei ve ngaingai a ti. Biakbuk an sak dan ka vun sim ta ding. Biakbuk an sak dan cu a tualrawn kha a um. Hiti kan va lut ih a tualrawn kha a um ih, a hmaisa bik ah a tualrawn ah nitin, cumi a tualrawn ah cun nitin te puithiam pawl ih sual thlahnak thawinak an tuahnak zing le sim tinte an tuahnak kha a um. Cutakah cun tuufa no an thawinak hrangih an thahnak hmun khal a um ih, cun darkheng a um ih, a sungah tidai thianghlim puithiam pawl ih zut awknak ding khal a um. Cun mei ur thawinak biakṭheng khal cutawk tualrawn ah cun a um. Cuihsin biakbuk an timi a sung kha cu khaan hnih in an tuah. Khaan hmaisa le khaan neta a um ih, khaan hmaisa kha hmun thianghlim tiin an ko ih, khaan neta kha hmun thianghlim bik tiin an ko. Most holy place, hmun thianghlim bik tiin a sung tatu kha an ko. A khaan khatnak hmun thianghlim sungah ummi pawl kan vun zoh ta ding. A ton hmaisa bik ah rimthaw urnak biakṭheng kha a um ih, cule a kehlam ah sui mei-inn pasarih a mit dah lomi retnak, meivannak ko pasarih, a lai ah hitin a tung ih khatlam khatlam tiin ko thum veve, ko sarih kha a um. Cun a vorhlam ah cabuai a um ih, cumi cabuai parah cun sangserh 12 retnak sui kho a um, sui kheng maw, sui kho maw a um. Cumi pawl cu zarh tinten an thleng ringring ṭheumi a si. Cule a khaan khatnak le a khaan hnihnak dan awknak ah puan an zar. Cumi puan zar cu ṭet thei lomi, puan ṭha zet a menmen lomi kha, puanthan ṭha zet kha an zar. Olten a tlek thei lo cumi cu. Himi puan zar hi Jesuh Khrih a thih ni ih, Jesuh Khrih kan thawinak a thi zo ti theih theinak hi Jerusalem biakinn puan zar a par lam ihsin a tanglam tiang a tlek suak timi kha a si. Cutin biakbuk cu khaan hnih a rak si. A khaan hmaisatu cu hmun thianghlim ti a si ih, cutawkah zarhpi ni tinten an thleng ṭheumi, an hlanmi sangserh 12 retnak sui thawn tuahmi kheng cu cabuai parah a um. Cun sui mei-inn pasarih a tleu ringringmi a um ih, rimthaw urnak biakṭheng maicham tla a um. Cule a pahnihnak cu hmun thianghlim bik, most holy place timi a si. Cumi sungah cun rimthaw urnak sui kheng le thukham retnak kuang suiti thawn khutmi a um ih, cun cumi thukham kuang sungah cun manna retnak sui beel, Aaron ih kianghrolh a cerhmi le thukham 10 Pathian in a kutzung rori thawn lungto parih a nganmi pawl an um. Cun cumi thukham 10 retnak kuang sin, cumi thukham 10 retnak kuang an sinnak ah sui thawn tuahmi lainatnak tohkham timi kha an ret. Cule a tlunlam ah lainatnak tohkham khuh dingin sunlawinak cherubim pahnih, vancungmi lem maw pahnih sui thawn tuahmi thotho kha kuang khuh dingin khatlam ah pakhat, khatlam ah pakhat cutin tlun van ah an um. Himi pawl cu khaan hnihnak hmun thianghlim bik sung ih ummi pawl cu an si. Khaan hnihnak ah thukham kuang suiti thawn khutmi a um ih, cumi thukham kuang sungah ziangmi si a um kan ti kha, Pathian daan thukham 10 lungto parih nganmi le Aaron ih kianghrolh a cerhmi le manna retnak sui beel a um. Himi a khaan hnihnak hmun thianghlim bik sungah cun puithiam bawi bik hi kum khat ah veikhat lawng a lut. Culo midang zohman luh an siang lo. An luh asile ṭilva khal siseh, minung khal siseh, an thi ding ti si. Cumi Pathian daan kuang sungih an retmi Pathian thuṭhennak daan thianghlim a si. Cumi cu a siangpahrang tohkham ih hngauhsanmi tla a si. Daan vek rori in Pathian nih thu a ṭhen ding ruangah a daan cu kuang sungah a rettirnak a si. Amah lawngte daan vek rori thu a ṭhen a si ahcun a sersiammi minung pawl lakah zohman an ding thei lo ding ti kha a theih cia ruangah cumi thukham 10 tlunah lainatnak tohkham a tuah ih cumi thawn a sinter. Cumi thawn kuang cu an sin ih thukham 10 tlunah lainatnak a ret tinak a si. Cumi nih ziang si a khihhmuh kan ti asile, Pathian cu midik a si vekin daan lo vekin thu a ṭhen thei lo, daan vek rori in thu a ṭhen ding. Asinain daan vek rori in a rel a si ahcun nang le kei hi thiam kan co thei lo ding ruangah daan tlunah lainatnak a ret a si, kan theithiam ding ka zum. Cumi cu biakbuk an sak daan pawl cu a si. Himi biakbuk nih Pathian hnaṭuan daan thupi zetzet phun hnih a nei. Cumi cu nitinte an tuahmi thawinak le kum khat veikhat an tuah ringringmi thawinak pawl an si. A hmaisa bik in nitin thawinak thu kan rak sim ta ding. Nitin thawinak ahcun Israel mipi pawl nih misual an lakah misual fifir maw pakhatkhat an kai a si le cu theihpitu minung pahnih pathum thawn, cumi cu lungto thawn den that ding a si. A helnak lamzin a um lo, thiamthu rel theih khal a si lo, den that ding kha si ko. Cuti si tikah, hitawk Hebru bung 10 cang 28 ah cumi thu cu hitin a sim. Mosi dan a hmuhsuamtu cu theihpitu pahnih pathum hmaiah zaangfahnak um loin a thi ṭheu a ti. Cui misual pawl nih ziangtin si rundam kan si thei ding timi cu Baibal sung i Pathian mi pawl nih an sim dan vekin, Pathian nih a zirh dan vekin an rak zir ringring, an rak tuah ringring. Lungto in an deng that a si ahcun an taksa a thi ding i an taksa a thi a si ahcun kumkhua nunnak khal an co lo ding tinak a si fawn tikah an lung a phang thei zet, an thinphang thei zet. Cumi laifang ah Calvary Cross theih ngaithiamnak zirh an si ṭheu. Calvary Cross i Jesuh Khrih i ngaithiamnak duhdawtnak kha an rak zir ṭheu cu tawk ihsin. Zumnak in an aiawh in tuufa no pakhat an rak hruai i, cui tuufa no lu parah misual pa nih a kut a suang ding i a sual a phuang ding. Thuhrimnak ah keimah hi misual ka si, thah ding ka si tikah tuufa no kha ka rak keng ding i, khami biakbuk tualrawn nih sual thlahnak hmun an ti ah khan puithiam hmaiah ka sual kha tuufa no lu parah ka kut ka suang ding, ka sual kha ka phuang ṭheh ding. Pathian hnenah ngaithiam a dil ding, a thinlung sung zaten a sualnak kha sir in a phuang ding ti si. A rel ṭheh ding. Puithiam hnaṭuan bung 3 cang 7 cang 8 ah kan siar le kan hmu thei. A thil hlan hrangah tuufa no a hlan a si le, cucu Bawipa hmaiah a hlan ding. Cun a thih hlan, cun a thil hlan ṭilva i lu parah a kut a suang ding i mipi khawmnak biakinn hmaiah a that ding. Cule Aaron i fapa pawl in cui thisen cu biakṭheng par le a kimvel ah an theh ding ti si. Khuitawk biakṭheng maw, a khaan khatnak sung, biakinn sung khaan khatnak ah khan biakṭheng nga khan an va theh ding. Misual pa nih a hlanmi tuufa cu a kut rori in namte thawn a sun that ding. A lu cung i, a lu par i a kut suang tahrat i a sual a phuan i Pathian hmaiah sual sir i a phuan ṭheh hnuah a sualnak kha tuufa no ah a um tinak si thlang. Cui a sual phurtu, amai sual phurtu kha misual pa nih cui tuufa no cu a kut rori in a that ding ti si. Pathian Fapa Jesuh Khrih khihhmuhtu a si, cui tuufa no cu. Cui tuufa no sun thattu cu misual pa kha a si. Cumi cu zoh a si kan ti si le nangmah le keimah kan si. Cule tuufa no thattu cu zoh a si kan ti lala a si le keimah misual pa, misual nu kha ka rak si. Ka sualnak ruangah tuu kha ka sun that a si timi kha a thei awk theinak dingah, ka sualnak ah Jesuh Khrih cu a thi ti a thei awknak dingah, cui an sun thatmi tuu a hnuk a cat ve tein lungto thawn den that ding a simi pa kha a luat. Thiamco lo misual pa kha zumnak in thiamcoter a si i ngaithiam a si, a luatter riai. Amah kha a fel tuk zo tinak lam kha a um cuang lo. A aiawhtu dingah tuu a thahmi ruangah a thih ai i thitu rinsan dingmi kha a dang a um zo ruangah himi pa hi a thih a thiang nawn lo i lungto thawn den that theih a si nawn lo. Ziang ruangah ti le mifel ti i siarmi a si zo, mifel ti i pommi a si zo ruangah. Cumi cu an hrangah a sunglawi tuk lawmmam. Cuvek i misual pawl in an thih ding ai ah tuufa no hriamhma le thisen thawn a thimi, a na ti ve tukmi be ti an thah ding zong i, a hnuk a cah ding zong i, au rero tuufa no kha an hei hmuh tikah, an hei zoh lai ah an thinlung sungah Pathian Thiang Thlarau theihternak thawn Calvary an rak hmu ṭheu. Cucu si a sunlawinak cu. A cui Pathian Fapa neih sun thattu misual cu keimah ka rak si. Asinain ka thahmi tuufa no thawngin mifel tiin in phuang fawn timi thu an hon theihthiam tikah an piang thar ṭheu. Thinlung thar an nei ṭheu. Hlapi ihsin Calvary kha an rak hmu thiam i hnangamnak thawn an um thei ṭheu a si. Cule kan siar zo vekin Aaron i fapa puithiam pawl nih biakṭheng cu thisen thawn an theh ding ti a si. Khami nitinte Israel pawl a sualtu pawl kha vei hnih vei thum minung pakhat an ra tinak si loin Israel pawl lakah ruat uhla mipa lawng hman ting ruk lai an si tikah Israel pawl kha an mal lo maw? An mal lo. Khami pawl kha nitin te thawinak tuah ding an ra ringring ih, puithiam pawl in zinglam le simlam ah thawinak kha an rak tuahsak ringring. Puithiam nih a rak ngai, an sualnak an phuanmi kha. Cuticun misual pa ih sualnak cu tuufa no parah a va ṭhum aw ih, cu ṭheh ah misual pa nih tuufa no cu a sunthat. A sunmi tuufa no a thih ve tein a sunthat, a sunthattu misual pa cu zumnak in a sualnak ihsin mi luat a si thlang. Ziang ruangah tile a sualnak hmuahhmuah cu tuufa no parah a kop ṭheh zo ruangah, amai parah a sualnak kha um nawn lo ih tuufa parah a kop ṭheh. Cumi ṭheh ah cun himi pa, hi pa nih sual a nei nawn lo, ngaithiam a si zo, thiam cotermi a si zo. Asinain cumi lawng a tawk hrih lo. Hi pa ih sualnak tuufa no parih transfer mi kha a sual mawh kha hi tuufa no a thahmi thisen sungah a for ih, a sual mawh cu a zaten cutawk sungah a for. Cumi cu puithiam nih a keng ih, puithiam kut ah a sualnak cu a um lala thlang tinak a si. Cutikah puithiam nih kheng thawn cuih tuufa no thisen cu a rak dong ih, cuih kheng thawn a donmi kha tuufa no thisen sung ih sual mawh cu puithiam kut ah a um thlang. Cutin hi pa ih sualnak a bawhnak hmuahhmuah cu puithiam pa ih kut ah a thleng lala thlang. Ziangtin a tuah pei? Hmun thianghlim ah biakṭheng ki parah vei sarih a va theh ding tinak si. Khami a kheng sung ih ta kha a va theh ding tinak si. Cuvekin nitin tein zinglam le zanlam ah misual rundamnak ruahsantu pawl maw, rundamnak rinsan ih ruahsantu pawl nih kum tluan in tuufa no an rak hruai ih rundam si an duh ruangah thawinak an rak tuah ṭheu. Khami tuufa no thisen thawn sualnak ngaithiam zomi pawl ih sual mawh thisen cu biakṭheng parah theh ringring a si tikah biakbuk rim cu a siat dan ding cu ruat awla maw, thisen rim, thisen a thuah ih thuah nitin te tuahmi cu a bal tuk, a rim sia tuk fawn. Cumi cu kum khat ah a vei khat thenfai ding a si. Cun a tualrawn ah tuu an that ih a thisen kha hmun thianghlim sungah an luhpi, hmun thianghlim biakṭheng parah an va theh ti kha a si ih, khami kha kan rak cing ringring ding, hngilh lo ten. A dang pawl cu meisa thawn an ur ṭheh. A sa dang le a thisen, a sa dang le a vun pawl kha a zaten an ur ṭheh. Himi biakbuk thawinak nih Calvary cu a rak khihhmuh ringring. Cutin an rak zir ṭheunak ihsin Mosi in tla Calvary a rak hmuh ih Khrih kha fiangten a rak hmuh theinak a si. Ziangtin Mosi nih a ti tile, Hebru bung 11 cang 24, 27, nidang tla kan siar zo. Ka van siar sal ning. Zumnak in Mosi nih, zumnak in Moses nih a kum a kim tikah Faro fanu ih fapa tiin kawh ding cu a el. Caan tawite sung sualnomnak thawn nun hnakin Pathian mi pawl thawn zonzaih tuar a hril sawn. Khrih an hmuhsuamnak cu Izipt ram hlawnthil pawl hnakin lennak sunglawi sawn ah a ruat, lawmman pek dingmi a thlir sawn ruangah. Zumnak in siangpahrang thinheng hman ṭih loin Izipt ram cu a tlansan, hmuh thei lomi a hmuh ruangah a tuar hramhram a si, a ti. Khrih an hmuhsuamnak Calvary Cross parih cil an phui, an dekcoknak hmuahhmuah cu tuufa no hriamhma tuar thisen suakmi nih a rak khihhmuhmi a si. Cumi Calvary cu zumnak in Mosi nih BC kum 1000 hlanpi ihsin a rak theithiam, a rak hmu zo. Cule himi biakbuk cu misual nih anmah ai ih an hlanmi tuufa no thisen pawl ruangah a rim a sia zet kan ti kha a bal tuk fawn. Cun biakbuk ih thawinak an tuahmi a zaten Jesuh Khrih khihhmuhtu a si. Thawinak timi khihhmuhtu a si tikah, Jesuh Khrih khihhmuhtu a si tikah, a kim ten kan theih a ṭul. A zaten kim seksek in tuzan ah ka siar, ka sim man lo. A cang thei sile nidang tla kan sim leh ding. PowerPoint thawn tla sim ka hiar zet. Pathian nih rem a ti le kan sim leh ding. Cun cuih biakṭheng parih thisen an thehmi pawl cu kum khat ah veikhat thenfai ding, kholhfai ding a si kan ti zo khami tu ah kan sim. Khami ngaithiamnak cotu pawl ih sual mawh biakbuk ih a khawl awkmi kha kum khat ah veikhat tlengfai a ṭul ringring tinak a si. Cumi cu thla sarihnak ni 10 ni ah an tuah ṭheu, kum tinte thla sarihnak ni 10 ni ah an tuah ṭheu. Himi hmun thianghlim thenfainak cu a thupi tukmi a si. Cumi hrangah ziang si an tuah ding? Curuangah ṭha ten himi ṭha ten rak ngai uh maw? A thupi tuk. Bible thawn kan siar vivo ding. Cumi cu Yom Kippur an ti ih Day of Atonement, tlennak ni, tin tla an sim ṭheu. Himi ni ahcun Bible nih hitin a sim, Puithiam Hnaṭuannak bung 16 cang 5 ihsin cang 12 tiang kan siar a si. Israel hrin pawl hrangah mecang pahnih sual thawinak dingah Puithiam Aaron nih a rak keng ding. Mei-ur thawinak hrangah tuucang pakhat a keng ding ih, cun Aaron nih amah hrang sual thawinak dingah caw patuai a hlan ding. Amah le a innsang hrangah sual tlenfainak thawinak a tuah hmaisa ta ding a ti. Mipi hrang thawinak a tuah hlanah Aaron nih, Puithiam Bawi bik nih, amah le a innsungsang hrang thawinak a tuah hmaisa ding ti a si. Cu ṭheh ah me pahnih a hruai ding ih mipi khawmnak biakbuk sangka ah Bawipa hmaiah a ret ding ti si. Khami me pahnih a rak hruaimi kha. Cun Aaron nih me pahnih parah camcawhfung a zuk ding ih pakhat cu Pathian hrang, Pathian aiawh, Pathian hrang aiawh a si ding ih pakhat cu sual phurtu Satan hrang, Satan aiawh a si ding. Cun Aaron nih Bawipa hrang ih camcawhfung a zukmi me cu a lak ding ih a that ding. Jesuh Khrih aiawhtu a si ruangah khan a that ding. Himi ni ah Aaron nih a that ding. Cule a thisen cu a keng ding ih himi ni ah biakbuk sung a khaan hnihnak, biakbuk sung hmun thianghlim bik kan timi ah khan Puithiam Bawi bik lawng kum khat ah veikhatnak a luh thei, veikhat lawng a luh theinak hmun ah khan hmun thianghlim bik sungah a luhpi ding. Puanzarmi ong tahratin hmun thianghlim bik sungah Pathian thukham kuang umnak ah a luhpi vivo ding ti si. Puithiam Bawi bik kum khat ah veikhat tlennak ni a luh ti hlei lo, himi khaan sung hin zohman luh a thiang lo, an lut dah lo. A lut an um a si ahcun ṭilva siseh, minung siseh an thi ding ti si. Pathian umnak hmun thianghlim a si tikah. Cumi sungah cun sunlawinak mero timi Shekinah kha a rak vang kelkel ih an mero tla a rak zing. Pathian Jehovah cu cutawk hmun ah cun a rak um ṭheu. Asinain himi ni thla sarihnak ni hranak ni te lawngah Puithiam Bawi bik cu himi khaan sung thukta bik ah a lut thei. Cumi hmun ah cun ziang si a va tuah ti kha a thupi tukmi a si. Ṭha tein rak ngai uh maw? Kan theih ṭul tukmi si. Khristian ka si, Jesuh Khrih zumtu ka si ti ahcun himi rundamnak lamzin a hramthok a si kan theih lo ahcun lamzin kan hlo ṭheu. Himi ruangah mi tampi lamzin zawh ding an thei ṭheu lo. Nitinte zinglam le simlam ah tuufa no thawn thawinak le sual thlahnak an rak tuahmi, an tuahmi ihsin thiam an cotermi pawl ih sual mawh kha hmun thianghlim ah a khawl awkmi kha tlenfaisak ding a si thlang tikah ngaithiam ngaingai tlak an si pei maw, ngaithiam an si hnuah sual an tuah rero sal maw, ṭha tein an nung maw ti pawl kha ṭha tein an zoh ding, fiang tein an zoh fiang ih thuṭhennak ni a si fawn tikah himi ni ah khan thuhrimnak ah kei kha sual thawinak ka va tuah, tuufa ka keng ih ka that ih sual thawinak ka Pathian, Puithiam nih a va keng ih ngaithiam ka si zo ti ka duhduh in ka nung a si ahcun himi ni ah hin thuṭhennak ni ah khatawk ah a ti nain a ṭha ngaingai cuang lo in ti ding ih thuṭhensak ka si ding. A sual lamah ka thutluknak ka par a um men thei. Cuti vek kha si. Cule an sualnak pawl tlenfaisak tlak an si ngaingai pei maw? Kumkhua hrangah ngaithiam ta theih an si pei maw timi kha Puithiam Bawi bik nih Pathian hnenah a va dilpi ding. Cumi cu a thupi tukmi cu a si. Cule mipi hrang thawinak mecang cu a that ding ih a thisen cu puanzarmi sung hmun thianghlim bik sungah a luhpi ding. Cawcang thisen a tuah vekin a tuah ding. Lainatnak tohkham le lainatnak tohkham kimvel ah a theh ding ti si. Cumi hmun cu Pathian huham umnak a si, a tleu serser ih Jehovah cu cumi hmun ah a rak um. A hmel hmuh thei fawn loin sunlawinak mero Shekinah par ihsin a rak lar awk ṭheu. Cun himi ni ah Puithiam Bawi bik a lut dingmi nih tla sual pakhatte a nei a si le, thinlung thiangfai zet thawn a lut lo a si ahcun sual pakhatte a nei a si le a thi cih ding khatawk ah a thiang lo. Curuang khami puithiam khal sualnak nei lo a si a ṭul. Cumi cu Jesuh Khrih khih hmuhtu thotho kha Puithiam Bawi bik kha a si ruangah. Cule cumi hmun thianghlim bik sungah cun ziang si a va tuah kan ti si le lawyer, nangmah le keimah hrangah lawyer a va ṭuan. Israel mipi pawl hrangah khami lai ih puithiam pawl nih an ṭuan. Cun khami Puithiam Bawi bik nih a awm parah Urim le Thumim timi khi lungmankhung phunphun thawn mawi zet ih ṭhitmi kha a awm ah a um. Cumi cu Pathian nih himi hmangin mi thinlung theih theinak a pek. Thinlung sual sir ngaingai le sir ngaingai lo kha khami hmangin a thei thei ṭheh. Cumi cu a thinlung zawn ah hin a awm ah an ben ih cutin Pathian hmaiah lawyer hna Puithiam Bawi bik nih a va ṭuan. Israel pawl, mipi pawl hrangah khan a lengah mipi pawl cu an rak um ih, "Aw, tuini ah hin ka sualnak ka nei maw? Ka thinlung hi thiangfai maw?" tiin an rak pakhat le pakhat anmah le anmah an rak hliakhlai aw. Puithiam a va luh sung cu a lenglam khem ih um Israel mipi hmuahhmuah pawl pakhat le pakhat ngaithiam an rak dil aw. Tui ka nu ah khan na thin ka lo natir maw? Zaangfah tein i ngaithiam aw, tuini ah ngaithiam an rak dil aw. Aw, sual ka sir ka ti, sir lomi ka nei pang maw? Tuini ah hin ka sual hi a zatein kumkhua hrangah tlengfaisak theih ka si maw? Ngaithiam ngaingai theih ka si lo pang pei maw ti phangin rawl an ul ih thla an rak cam. Pathian hmaiah sual sir in an rak um. Asinain Israel fa lenglam ih ummi pawl nih thinharnak khal nei lem lo, duhduh in um bualbo. Hmun thianghlim bik sungah ka ai-awh puithiam a ding, Pathian hmaiah ding rero, i relpinak caan a si ti khal ruat lo. Khativek a phunphun ih an rak um a si ahcun khami pawl hrangah ngaithiam ta ding thei in dilpi theinak puithiam nih a nei lo. Cule hmun thianghlim bik sungah puithiam bawi bik cu Pathian thawn ṭihzah zetin an biak awk lai ah an sualnak pawl na ngaithiam thei pei maw? Hmun thianghlim ih an thisen kan theh hnenhnenmi pawl kha na ngaithiam thei ta pei maw? Tiin thinlung sung thuk zetin a dilsak ṭheh hnuah a ṭheh caan le a ra suak ding ti hi lenglam ihsin hmuh theih a si lo, theih theih a si lo, zohman nih an hmu thei lo. Cuih sin ih hna hmun thianghlim bik sung ih a tuah ṭheh tikah zaangfahnak sangka cu Israel mipi pawl hrangah khar a si tinak a si. A ṭheh zo tikah cun lenglam mi nih an sual an sir man lo a si ahcun, khami hlanah an sual a zate an rak sir man lo a si ahcun caan a um nawn lo, sual sir theinak caan a um nawn lo. Cun khami sungah an rak sir man a si ahcun ngaithiam ta an si. An thianghlim cumi pawl cu a tuahmi si. Cuvekin hmun thianghlim bik ihsin a ra suak ih a khaan khatnak hmun thianghlim sungah a ra thleng sal, a ra kir sal. Cumi hmun thianghlim ah ziangmi si a um kan ti kha. Israel pawl ih sualnak ngaithiam a co zomi pawl ih sual mawh, thisen biakṭheng par ih tangmi rimsia zetzet pawl le khang hnenhnen pawl kha a rak kholh fai ih, a rak ziat fai ih, a kheng kenmi ah khan an sualnak cu a rak khawl, a rak keng hnenhnen, a kheng khat in maw? Cutin hmun thianghlim cu a thenfai, puithiam bawi bik nih khengkum thawn an sual mawh cu a rak keng ih, cun sim tengteng ṭulmi cu khami hmun thianghlim bik sungah sihni hna a va ṭuan, a ra suak ding zawng te ah khan a luh lamah kha cun puithiam bawi bik angki kha a hruk, puithiam bawi bik sinfen thawn khatawk lawyer hna ṭuan dingin a va lut, Pathian hmaiah a va lut, Pathian umnak hmaiah. Asinain Pathian thawn an biak awk ṭheh hnuah himi zaangfahnak sangka an khar thluh ihsi cun a sinfen kha a thleng ih puithiam bawi bik khan puithiam bawi bik sinfen si nawn loin siangpahrang bawi bik vekin, thuṭhentu vekin siangpahrang angki a rak hru, siangpahrang lukhum khum in a ra suak thlang. Cumi lenglam ih a rak suak zik te ah khai puithiam bawi bik kha a thi ta theimi tla a si, sualnak thawn a luh pang a si ahcun a thi ta ding ti kha a si tikah, cule a khuitawk a thleng ti kha Israel mipi lenglam ihsi an rak theih theinak dingah ziangmi si an tuah ti le, khingte maw, khingte kan thei ko ding ka zum. Khi dar thawi tuahmi a awn selso theimi khi a angki khi a angki fem, a angki fual a fem ah an bunsak. Ziangahtile a ke khuitawk, a ke kar khuitawk a thleng ti an theih theinak dingah. Cuticun a ra suak ih, cule lengah sual phurtu mecang kha a nungin sangka kiangah a ret ta ti kha kan mang lai ko ding maw? Khami kha puithiam Aaron nih cumi me a nung laimi lu parah cun Satan ih aiawh me puithiam nih a tantami a nung lai ih sangka kiang ih a tantami hnen parah khan Israel pawl ih mawhnak kum khat sung ih an mawhnak, an buarnak hmuahhmuah an sir ṭheh zomi sual khati a rak kenmi pawl kha, cutawk ih a rak khawl faimi pawl kha, cui mecang Satan ih aiawh lu parah cun a rak ṭhum. Sual phurtu Satan hrang mecang lu parah a camsiatnak thu pawl cu sal tahratin Israel pawl sual mawh hmuahhmuah cu a rak burh, a von burh, a rak ṭhum. Ngaithiam a si zotu pawl ih sualnak mawh hmuahhmuah cu Satan hrang ih camcawhfung thawi an zuhmi mecang parah ṭhum ṭheh a si tinak a si. Cuveten tlangval pakhat an rak khiah ciami a um ih, cumi cun cui mecang, sual phurtu mecang kha nelrawn ram hlapi ah a hruai ih, minung zohman an um dah lonak ah, minung ih pal dah lonak nelrawn ram ah a hei hruai ih, a thlah ta ih a tlunsan ih, cui mecang cu Aihram rero phah in Israel pawl ih sual mawhphur tahratin nelrawn parah a vak, a vak, a vak ih cutin minung hnenah ziangtik hmanah a kir nawn lo, a thi cih nelrawn parah. Cutikah Israel faate pawl sualnak cu a pumpuluk in ngaithiam thei a si thlang tinak si. Ziangahtile sual phurhlotu a um zo ruangah an sualnak kha micang nih a phurhlo ih nelrawn ah a thihpi zo. Cutin Israel pawl ih sualnak hmuahhmuah cu ngaithiam theih a si thlang. Cule Pathian bawi bik, cule puithiam bawi bik a rak suah zik, a rak suah tikah a awm par ih Urim le Thumim mitui kan simmi kha lungmankhung mawi zetzet thawi an ṭhitmi kha Urim le Thumim kha a vorhlam le a kehlam ah hin a awm ah a rak ṭhit cih, a rak or ih a rak suak. A leng ih ummi Israel mipi pawl lakah khan sual sir lo an um maw timi kha cutawk ihsin a thei thei ṭheh. Cutikah cutawk ih lawyer hna a ṭuan rero lai ih sual sirtu pawl le ṭhaten a rak nungtu pawl le Pathian hrangah mithiang an si, Pathian faate ti an si thlang sual sir pawl kha. Asinain sir duh lo, zianghman tuah duh lo, ruat duh lo, um bualbo men khami pawl kha Israel mi an sinak ihsin khak ding, dawihlo ding an si. Israel mi pawl lakah an um thei nawn lo. Khami pawl kha cross phenthlam rawngbawlnak thawn Pathian ih sualnak a rak hlohter dan, misual pawl mifel ih a rak suahter dan le thiam a coter dan a rak si. A rundamnak tumtahmi lamzin Calvary an rak hmuh theinak ding, Calvary a ra thlen hlan ih an rak hman ringring, kumtin an rak tuah ringringmi Calvary tlang an rak hmuh thiam theinak a si. A netnak ah sual hramthoktu Satan lu parah sualnak le mawhnak hmuahhmuah cu a kir sal ding ih, a netabik ah sualnak cu Satan thawn Pathian nih a hloter lai ding timi fiangten an rak theihthiam theinak dingah practical in a rak practice ter, a rak zirh, a rak tuahtermi kha a si. Kan simmi hmuahhmuah kha cross phenthlam rawngbawlnak kan timi cu a si. Nan theih fiang ka duh. Tu cu a ngaingai ah kan lut thlang ding. Hebru bung 8 cang 1 le cang 2, kan thusimmi lakih a thupi bik cu himi a si. Vancung Pathian tokham sunglawi vorhlam rori ah a to theitu puithiam sang kan nei timi a si. Hmun thianghlim bik ah puithiam sang cu a ṭuan ih cuih hmun cu minung ih sakmi puanthlam si loin Bawipa ih sakmi biakbuk ngaingai a si, a ti. Vancung ah biakbuk ngaingai a um ih minung kut thawn sakmi si lo, Bawipa ih sakmi a si. Cutawkah kan puithiam bawi bik Jesuh Khrih nih rundam kan si theinak dingah rawngbawlnak a nei ti hun theih cu kan simmi hmuahhmuah lakih a thupi bikmi a si, tiin Paul nih hitawkah a rak sim. Amen. Asile ziangah si Khristian tamzet pawl nih himi a thupi bik timi hi kan sim dah lo si pei. Minung kut thawn sakmi si lo, Pathian sakmi vancung ram ah biakbuk ngaingai a um ih leipar ta kha cu an theihthiam theinak dingah vancung ta zohṭhim ih a saktermi fang a si. Khami leipar biakbuk sung an thawinak hmun ah Jesuh nih rawngbawlnak a nei dah lo. Vancung ah rundamnak hna cu a ngaingai tein a ṭuan sawn mi a si. Cumi thu cu tirhthlah Paul nih a theih tikah a sunglawi a ti tuk lawmmam ih Korin kuat khat bung 5 cang 7 ah kan Lantak puai hrang a simi Khrih cu an that zo, tiin a sim. Khami Lantak puai nih ziang si a rak khihhmuh kan ti sile, tuufa no an thahmi nih Jesuh Khrih cross par ih a thihnak ding kha a rak khihhmuh thotho. Israel faate pawl Izipt ram ihsin an suah ding zan ah khan tuufa no thisen an sangka khatlam le khatlam le a par ah, a tlang ah, an sangka tlunnak tlang ah an hnihmi kha cross vek a si maw? Khatlam le khatlam a tlun ah. Cucun cross a rak khihhmuh. Cumi cu mi nih keimah ruangah, ka sualnak ruangah a thi timi le a kut a ke a hnak ih hriam tuartertu cu keimah ka si aw, ka rak sual tuk lawmmam ti an thei awk tikih Bawi le rundamtu ah Jesuh Khrih an pom ve tein hlanlai ih an sualnak le an Eden sualnak hmuahhmuah pawl thawn veikhatte a ngaithiam theinak an ngah ṭheu. Thiam coter cih an si fawn. Jesuh cu thihnak neh in vancung ram ah a kai. Jesuh cu vancung ah a kai ih vancung ram ah ziang si a tuah timi kha kan theih ṭul tukmi a si. Cumi cu a thupi bikmi a si. Hebru bung 9 cang 11 le cang 12 ah, sikhalsehla Khrih cu a ra lai dingmi thil ṭha hrangah puithiam bawi bik sinak thawn a ra, biakbuk kut thawn sakmi si lo, cumi cu leipar ta a si lo tinak. sunglawi le famkim sawn sungah a lut ih kan hrangah kumkhua tlennak a hmuh hnuah me le cawnote thisen si loin amai thisen kengin hmun thianghlim ah a lut ih veikhat ah a ṭheh cih a ti. Kan theithiam ding ka zum. Kan theithiam lo sile siar uh si maw? Hebru bung 9 cang 11 le cang 12 ah. Jesuh Khrih cu vancung biakbuk ngaingai ah a hung lut cih tinak a si. Hi leipar puithiam pawl kumtin an lut sal rero ṭheu vekin anih hrangah cun vei tampi lut sal, suak sal rero kha a ṭul lo ih, veikhat a thihnak kha kumkhua hrangah a si a ti Hebru sungah. Sual thawinak ah a thi ih a thi sal nawn lo ding a ti Rom bung 6 sung khalah. Cuti a si tikah Jesuh Khrih hrangah thih sal rero kha a ṭul lo ih, asinain a ngaingai lo phenthlam rawngbawlnak ah cun kumtin tein an tuah sal rero maw? Thuṭhennak ni, tlennak ni kan timi kha. Phenthlam rawngbawlnak men a si tikah tuah sal ringring a ṭul. A ngaingai rawngbawlnak Jesuh Khrih nih Kalvari tlang par ih a thih ve tein a thihnak cu kan thihnak ah Pathian nih in rak pomsak zo. Asinain cumi cu theithiam loin kum 2000 lenglai hnangam thei loin kan um kan ti maw? Khami kan theih lo ruangah. Asinain mi nih himi cu a rak zum ve tein, a theihthiam ve tein Jesuh Khrih thihnak thawngin Pathian nih mi fel tiin a rak ruat. A thisen thawn ka sualnak in tlengfaisak. A fel lomi kha a thisen thawngin ka sualnak ngaithiam a si zo timi a rak theihthiam ve tein piangthar kan ti ih mi fel kan rak ti ṭheu. Maw? Thupuan bung 1 cang 9 ihsin cang 13 kan siar asile, a tirah John nih larnak, Jesuh Khrih nih John hnenah larnak a pekmi ah khan van biakbuk khan hmaisa sawn kha hmuhter a si. A vorhlam kut ih arsi pasarih kengtu sui mei-inn retnak pasarih lakih vak rero nih himi pawl hi a rak sim, a ti. Sui meifar pasarih khui ah si ta a um. Biakbuk rawngbawlnak a hmaisa kan simmi ah khan, leipar biakbuk sung kan simmi ah khan, hmun thianghlim khaan khatnak ah an um si lo maw? Cumi cu John nih larnak a hmuh lai ah Jesuh Khrih cu vancung biakbuk ah hmun thianghlim sungih nitin misual pawl hrangah puithiam pawl nih an tuahmi vek cekci in cross par ih a thihnak le a thawhsalnak pomtu zate hrangah rundam an si theinak dingah Pathian hnenah thawinak nung si dingah amah le amah a hlan awk tinak a si. Cun cumi ṭheh ah larnak a hmuhter salmi cu Thuphuan bung 11 cang 19 sungah, cule vancung ih a ummi Pathian biakinn cu an ong ih cutawkah thukham kuang a rak lang, a ti lala. Thukham kuang kha khui a si ta um. Lei biakbuk ah khan thukham kuang kha khui a si ta um kan ti. Khaan hmaisa sawn ah maw khaan neta si ta. Hmun thianghlim bik a khaan hnihnak ah a um kan ti si lo maw? Cumi cu Pathian siangpahrang tokham umnak a si ih, cumi vek cekci cu hmuhternak ah, hmuhternak a si vekin leipar ah a rettir, a bang, cumi bang vek cekci in a rettirmi kha si. Hmun thianghlim bik sungah a um Pathian kuang cu. A cui hmun thianghlim bik sungah Jesuh Khrih cu tu ni tiang na hrang le ka hrangah kan aiawh in relpinak hna, sihni hna, lawyer hna a ṭuan. Amah zum duhtu le amah zum ngamtu pawl hmuahhmuah hrangah puithiam bawi bik hna a ṭuan timi kha Paul nih a hun theihthiam tikah a hmuhthiam ve tein a hna ngam tuk, a nuam awk tuk ih hitin a sim. Hebru mi lakah Hebru fa, Benjamin hnam, Judah fahniang a sinak kha a rak uar zet ṭheu si lo maw? Asinain himi hnuah cun zianghman a si nawn lo a ti, himi a theihthiam hnuah cun Efraim hrin sinak tla zianghman a si lo, Manasseh hrin sinak khal zianghman a si lo, Judah mi sinak ti vek kha zianghman an rak si nawn lo, vunzim tan khal zianghman a si lo, tan lo khal zianghman a si cuang lo. Piantharnak lo cu vunzim tan le tan lo kha bang rip a ti. Jesuh Khrih cross par ih a thi ihsin vancung biakbuk ih minung pawl hrangih rundamnak hna a ṭuanmi hmuh fiang hi a thupi bik sawn ti kha Paul nih a rak sim, a rak phuangmi si. Hi tluk ih a thupi mi a rak si nain vansiatnak ah minung tampi nih himi thu cu kan rak ruat dah ngelcel lo, kan rak sim dah lo. Hebru bung 7 cang 27 ah, anih cu puithiam dang bangtukin nitin amah hrang sual thawinak pek ih cumi ṭheh ah mi senpi hrangah thawinak pek ti a ṭul lo. Amah nunnak rori kha a pek tikah veikhat a pekmi nih kumkhua a daih a si. Amah le amah a hlan awk lai ah a ti. Puithiam bawi bik pawl nih an tuah bangin tuah sal rero kha a hrangah a ṭul lo. Vancung biakbuk sungah vancung ih a kai ihsin hmun thianghlim sung ih rawngbawlnak le hmun thianghlim bik sung ih rawngbawlnak kha a pahnih in a cem cih a ti duhnak a si. Cule mah le mah hlan awk timi tawiten ka rak sim ta ding. Tuufa no thawinak ih an hmanmi kha Jesuh Khrih khi hmutu a si. Cuvek thotho in Puithiam Bawi bik kha amah Jesuh Khrih thotho a si ih a netabik ah siangpahrang vekin thuṭhentu vekin a ra suak dingmi kha amah thotho a si. Tuufa no a sinak le Puithiam Bawi bik a sinak thawn cem in a Pa ih hnenah amah le mah a hlan awk tinak a si. Cumi thu cu Baibal nih fiangten in sim zo. Kan zoh vingvo ding. Hebru bung 13 cang 12 ah, cuih ruangah Jesuh khal in amah thisen thawn mipi a thianfaiter theinak dingah kulh pawn lengah a tuar, a ti. Hebru bung 9 cang 12 ah, mete thisen le cawtuai thisen thawn si lo, amai thisen rori thawn hmun thianghlim ah veikhat a lut ih kan hrangah kumkhua tlennak in ngahsak zo, a ti. Minung pawl vekin leipar ih rat sal ih thih sal rero le vancung ih kai sal rero kha a ṭul lo anih hrangah. Veikhat vancung ih a kaimi le biakbuk sung thuk bik ih veikhat a luhmi kha a tawk a si, a tinak a si. Mitute kan sim zo bangin leipar minung pawl nih an sualnak an transfer vekin pakhat pa ih sualnak kha tuu parah, tuu thisen ah, cumi ṭheh ah puithiam kut ah, cumi ṭheh ah biakbuk ah a va theh a hei tan ta ti vek kha sualmawh kha khatin a kual rero tla bang maw? Khami kha thla sarihnak ni 10 ni ah Puithiam Bawi bik nih a thenfai ṭheh ah a netabik ah sual hram thoktu, sual phur, sual mawh hmuahhmuah phurtu me Satan aiawhtu ih lu parah an ret, an ṭhum, an burh. Satan ih me nih nelrawn ramcar parah minung um lonak hmun ah a toihpi rero ih a thihpi, a va thihpi ta. Khami vek cekci in Bawi Jesuh Khrih kan hrangah a thi timi zumnak thawn kan rak pom ih thiamcoter cih kan si tikah ngaithiamnak cu kan co ko. Asinain a hlan ih kan sualnak, kan tuah sualnak pawl hmuahhmuah kha vancung ram ih hminsinnak cauk sungah a um ringring lai. Cumi cu thup theih a si lo. Mi nih ngaithiamnak famkim a co lo, a co lo ih tlenfaisak a si lo pang a si ahcun, a suah ni ihsin tuini tiang ih a sualnak hmuahhmuah, a tuahmi hmuahhmuah cu vancung hminsinnak cauk sung ta kha thuṭhen ni ah an phorh ṭheh lai ding, an siar thluh lai ding. Cumi fangte cu ṭih a nung tukmi a si tikah thuṭhennak ni ah kan sualnak hmuahhmuah an phorh tik ih kanmah rori nih kan hmuh sal ding cu tuksum za si, mirap za si, kan thei ngam ding maw ti? Kan tuahmi hmuahhmuah, sualnak kan tuahmi pawl hmuahhmuah mipi hmaiah an rak siar sal ding, an rak phuang ding. Cuti a si ruangah tuini ah Bawi Jesuh Khrih cu Bawi le rundamtu ah a pomtu piangthar pawl cun an sual pawl sir in Khrih hnenah an ap ih a thisen thawngin a lak ih thiamcoter an si ih veikhat te hman sualnak tuah lo vekin ngaithiam an si, kan si. Khrih nih amah thisen rori cu vancung ah a luhpi ih kan sualnak le kan mawhnak pawl an record mi hminsinnak ih an nganmi cabu, Pathian, cabu cu Pathian hnenah a hun keng ih kumkhua hrangah ngaithiam a si thei pei maw ti zoh hliahnak, hliahhlainak caan a si. Thla sarihnak ni 10 ni ih hmun thianghlim bik tlenfainak cu AD 1844 ihsin thok a si ti kan thei. Cumi cu thenfainak ni, thuṭhen ni a si ih mi in sual sir in Pathian hnen ih ngaithiam an dilnak caan a si kan ti kha. Cumi cu ziang ruangah ti tuizan ah ka sim man lo ding. Daniel sung ih zarh timi pawl thawn ṭuat ih sim ciamco a ṭul tikah tuizan ah a zaten kan sim man lo. Pathian nih rem a ti sile ni dang ah kan sim sal leh ding. Cule atu ah Jesuh Khrih cu vancung ah kan aiawh in Pathian hnenah rawngbawlnak hna a ṭuan a si ti kan thei. Hebru bung 9 cang 23 le cang 24 ah vancung ih a ummi thil an cawncopmi pawl cu cubangtuk ih thianfaiter a ṭul, an ṭul. Asinain vancung ih ummi a ngaingai nih tla thawinak kha thawinak ṭha sinsin a ṭul. Cuih a ngaingai an cawncopmi thil minung tuahmi hmun thianghlim sungah Khrih cu a lut lo. A luhnak cu vancung a si ih atu ah kan aiawh in Pathian hmaiah a um, a ti. Hi leipar hmun thianghlim a ngaingai bang zetmi sungah Jesuh kha a lut lo. Lei biakbuk ah rong a bawl lo. Khami pawl cu leipar puithiam pawl covo le leipar puithiam pawl ih ṭuanvo an tuah dingmi hrimhrim a si. Tu ah vancung ah a lut a ti ih cule hi leipar hmun thianghlim thenfai a ṭul vek cekci in vancung biakbuk ih kan sualnak hminsinmi pawl khal thenfai kholhfai a ṭul ve tikah cumi hlonhlo ding ni cu tlennak ni timi hmun thianghlim thenfai nih a rak khihhmuhmi thuṭhennak ni kha a si. Cumi cu Profet Daniel hnenah, Daniel bung 8 cang 14 ah, ni 2300 ah hmun thianghlim thenfai a si ding, tiin a sim. Daniel nih a theithiam lo, a khuaruah a har, ziangtik ni ihsin thok ding cumi ngelcel cu a ti, a khuaruah a har. Vancungmi nih cumi cu a rak sim fiang ih, Jerusalem sakṭhat salnak thupek a suah ihsin siar thok ding a si. Cumi ni ihsin nan siar ding, ni 2300 cemnak ah hmun thianghlim cu thenfai ding a si, a ti. Profet ṭongka ah ni khat cu a ngaingai kum khat tiin siar a si ṭheu. Cumi cu khui ah kan hmu thei ti le, Numbers bung, mipum siarnak bung 14 cang 34 le Ezekiel bung 4 cang 6 ah kan hmu thei. Cuti a si tikah cumi Jerusalem sakṭhat salnak thupek suah kum cu an zingzoi rero tikah minung pahnih pathum in an rak suah dah tikah khuimi a si ding ti kha an van hliakhlai ih, midang dang bawi Daria nih veikhat a suahter, Artaxerxes khal in a suahter ih, Cyrus khal in a suahter. A si tikah khuimi kha a si ti kha an van hawl tikah BC 457 bawi Artaxerxes ih pekmi kha a si ti kha an thei fiang. BC 457 ihsin thokin kan siar vingvo a si ahcun kum 2300 cemnak cu AD 1844 ah a si. Cuti a si ahcun kum 1844 EC thokin vancung biakbuk cu thenfai a si thlang, thuṭhennak cu an thawk thlang tinak tluk a si. Hi leipar biakbuk cu a siat ṭheh zo, a um nawn lo ruangah atu ih biakbuk thenfai ṭul a timi thuphuan ih a sim reromi cu vancung ta a si ti khi vainim pho tlukin a fiang. Cule cumi biakbuk thenfainak timi cu thuṭhennak tinak tluk a si tikah kum 1844 ihsin thuṭhennak hram an thawk ti kan thei thei lala thlang. Hebru bung 9 cang 25 ah puithiam bawi bik amah thisen lo kengin kumtin hmun thianghlim ah a lut vekin amah le amah tu le tu hlan aw dingin a lut lo, a ti. Kan sim zo vekin veikhat ah a ṭheh cih ih atu ah vancung ah Pathian hmaiah relpinak hna, lawyer hna a ṭuan. Thlarau mi pawl nih cumi cu an rak theithiam ih hla ah an phuah, hitin an phuah. Ka aiawh bawi hmaiah a ding, ka hmin a kut ah a um, an ti maw? Hebru bung 10 cang 19 ihsin cang 22 tiangah kan siar a si le, curuangah u le nau pawl, Jesuh thihnak thawngin hmun thianghlim bik sungih luh theinak luatnak famkim kan nei zo. Amah in puanzar thlek tahratin lamzin thar, lamzin nung in onsak zo. Cuih puanzar cu amah ih taksa pum kha a si. Vancung ih Pathian innpi kilkhawitu dingah puithiam sang bik kan nei. Curuangah thinlung tak le thinlung tak ngai le zumnak felfai thawn Pathian cu naih uh si, a ti. Hebru bung 9 cang 24 ah Khrih cu kut thawn sakmi hmun thianghlim a ngaingai bangmi ah a lut lo, a ti. Atu ah kan aiawh ih Pathian hmaiah ding dingin vancung ah a lut, a ti duhnak si. A ti cutin Khrih cu vancung biakbuk ih a luh khi ziang si a ṭulnak kan ti si men thei. Kan piangthar hnu zumtu kan si kan ti hnuah kan ṭha famkim thei cuang lo, leipar kan um sungah nitin ten sual tukforhnak kan tong ringring. A caan caan le kanmah rori tla sual tukforhnak ah kan tluk caan a um ṭheu. Thinhengnak ti vek tla rak thleng rero maw? Keimah rori khal cu vekin sualnak a tluk pang caan a um ṭheu. Uirenak sual khalah kan rak tluk pang thei. Zirhnak dik lo lamzin khal zawh tahratin lamzin pengpang tla kan rak zawh sual pang thei. Thusim thiam zet pawl ih bumnak ruangah maw? Zu innak khalah kan rak tluk sual pang thei, kan piangthar hnuah kan sual thei lo tinak si lo, kan rak sual thei. Amah lawngte cumi laifang ah Pathian nih veikhat a thisen thawn in tlen zomi piantharnak a rak ngah zotu pawl cu zumtu kan si zomi kha thilsual tuah ih kan hlo ta men ding kha in siang hrimhrim lo, in siang lo lawlaw. Kan hlo ta men ding kha a ruat thiam lo, a ruat ngam lo. A hnen lam kan pan sal ih ngaithiam kan dil tikah zamrang tein ngaithiam kan si theinak dingah Pathian hmaiah a rak ding rero lai. Tuah hin. Amen. Cumi cu sunglawi tukmi si. Himi thu ka theihnak nih kei tla hi ka nun lamzin hi lamzin ṭha zawh dingin tam tukin i bawm, thazaang i pe tuk ṭheu. John kuat khat bung 2 cang 1 le cang 2 ah John nih himi thu theithiam in ziang thu si rak sim kan siar ding. Cun zokhal in sual a tuah a si ahcun Pai hnenih in simsaktu Jesuh Khrih mi fel kan nei. Anih cu kan sualnak hrangih mawhrawh cawinak a si. Atu ah kan aiawh in Pai hmaiah, thuṭhennak hmaiah in simsaktu, advocate, simsaktu maw kan nei, kan ṭih ding a si lo, a ti. Sualnak ah kan tluk pang a si hmanah kan tho sal lohli pei U le nau, Satan nih in rak neh pang a si khalle, ngaithiam kan dil ding ih Khrih hnen lamah kan sir sal lohli ding. Khrih hnenah kan feh ih ngaithiam kan dil tikah Pa ih hnenah a thisen thawn in rak dilpi ṭheu. Cuti ih a si ruangah kan hrangah thiam lo co phan ding a um lo tinak a si. Kan siar vivo ding. Rom bung 8 cang 34 ah, zo nih thiam lo cu in coter ding? A thimi kha Khrih a si ih anih cu a tho sal ih Pathian vorhlam ih dingmi in simsaktu khal amah a si. A va sunglawi ve ti uh maw? Zo si thiam lo in coter ding? A thimi kha Jesuh Khrih a si ih kan Bawi le rundamtu si dingah kan pommi kan riahsiatnak le kan harnak hmuahhmuah in theihsak ṭhehtu, hi leilung parah rei zet a rak caam zomi, kan innsungsang kan nupa karlak minung kan sinak hmuahhmuah in theihthiampi ding ih minung ih a rak cang dahmi kan thih ding ai ih a thi ih a nung salmi, kan lamṭang in ṭantu, kan sini, kan advocate, court thuṭhennak hmai ih in dinsaktu a sinak vekin cumi cu zumnak thawn mi nih Khrih cu a pehtlaih ringring a si ahcun thiam lo co a phang nawn lo, ka phang nawn lo, ka Pa ih lung a awi zo tinak a si. Khrih nih a simsakmi pawl cu zo nih hman thiam lo an coter thei nawn lo. Himi pa cu misual a si ih cule a piangthar zo nain zu hmunnak a feh sal rero ih hmun dangdang ah cule kemnak ah a feh sal ih a piangthar sal ṭheu an ti, ti. A piangthar rei lo tuk ta an ti. Thuṭhennak hmaiah a tleumi Pathian thuṭhennak siangpahrang tokham hmaiah a dan thianghlim hmaiah tlinnak pakhatte hman a nei lo ding. Amah lawngte cuih thuṭhennak hmaiah Jesuh Khrih kan puithiam Bawi bik kha a ding timi kha a rak thei a si ahcun, a hei rinsan a si ahcun hi pa nih vei tampi cu hmun ah rak tluk ṭheu hmansehla, sualnak lamzin zawh in caan rei pipi rak hlo zo ṭheu hmansehla, a sir sal ih Jesuh Khrih hnenah, Bawipa, misual ka si, i ngaithiam aw. Bawi le rundamtu ka lo pom zo nain sualnak nih i neh sal ṭheu. Keimahte ka ding thei lo, Bawipa, na hnenah ka rak kir sal, tiin a sual mawhrawh zawi phah in vancung biakbuk hmun thianghlim bik ih a dingmi Jesuh Khrih kha zumnak thawn a hei pehtlaih a si ahcun, cuveten Jesuh Khrih nih a ban a pharh ding ih, Ka Pa, anih hi ngaithiam hram aw. Ka tlen zomi a si, sualnak ah a thih siang hram hlah aw, tiin a rak dilsak ding. A cak lo tuk ruangah a tluk sual pang ṭheu. Asinain zohhnik aw, ka hnenah a rak kir sal ih a sualnak pawl a phuang sal ṭheh zo. Keimah i pan sal, a sualnak phuang in a sir sal ṭheh zo, tiin Pathian nih, Bawi Jesuh Khrih nih Pathian hnenah a rak simsak ṭheu. A sualnak hmuahhmuah ka lu parah na ṭhum ṭheh zo kha. Ka Pa, ka thisen, ka thisen, ka thisen kha in theihsak ringring aw, ka tlen zomi a thih siang hram hlah aw, ti Jesuh Khrih nih a rak simsak ringring. Cuveten Pa Pathian nih himi pa ih sualnak thuṭhennak hmai an hon pharh tikah himi pa hi a hmu thei nawn lo Pathian nih. A ai ah ziang si a hmuh, Jesuh Khrih kha a hmu thlang. Bawi Jesuh Khrih nih a rak phen tlat tikah himi pa hi hmuh theih a si nawn lo. Misual pa hi a hmu thei nawn lo Pathian nih. A ai aw ih dingmi Khrih kha a hmuh tikah Khrih ih felnak kha Pathian nih a zoh. Cumi cu himi misual pa ih felnak tiin Khrih ih felnak kha hmuhsak a si. A va sunglawi ve, Bawipa cu thangṭhat in um seh. Ka sim duhmi nan theihthiam ding ka zum. Pathian nih keimah bulpak ka felnak, ka minung felnak direct in i rak tah a si ahcun, minung tuahnak, minung tuahmi na zoh a si ahcun, zo si ding thei ding a ti vekin, zohman ding thei ding kan um lo. Kan piangthar hnu hmanah sualnak ah kan tluk sal ṭheu si lo maw? Ka sual nawn lo ding, ka tuah nawn lo, ka tuah nawn hrimhrim lo ding na ti hnuah veizet si na tuah sal ṭheu kha. Hei siar hnik aw, a tam tuk si lo maw? Cumi veten Satan nih zoh hnik aw, khi pa cu ka dung i thlun, ka sualnak ka tuahter thei so kho tiin Bawi Jesuh Khrih hmaiah in hek ṭheu. Khimi khal zoh hnik aw, khi a tuah lala ko, na dung lo thlun lo, nang lo duh lamlam lo, keimah si duh sawn sualnak tuah rero, ka tuahter thei si tiin in hek ṭheu, in rak puh ṭheu cuti vekin. Tluksal pawl, cak thei lo pawl kha, sualnak a tuahter theimi pawl kha Satan nih cu a thei tuk, a puh ringring, a sim ringring. Sihmanhsehla thisen thawn in tlentu nih kanmah ruangih a tuarnak a thisen kha a lakin a for ding kha a duh lo, a siang lo, in siang lo, kan hloh ding kha. Amah hnen ih rami hmuahhmuah rak ngaithiam dingah sun le zan 24 hour a ding ih Pathian hmaiah in simsak. Hallelujah. Cumi ruangah sualnak kan tuah pang thei ko e, kan piangthar hnuah kan rak tluk pang thei ko, asinain Pathian nih khami ruangah in fehsan cih tiin ruat dah hlah aw, in fehsan dah lo. Mi thintawi tuk a si lo Pathian hi, duhdawtnak le zaangfahnak thawn in zoh, kan hrangah cross parah a nunnak a rak thlet zo tikah thinsau tein in hngak ṭheu. Cuti a si ruangah a hnen ih a rami pawl cu a netnak tiangin rundam kan si theinak dingah kan hrangah a nung lai a si. ti a si. Jeremiah bung 23 cang 6 sungah, cun himi hi a hmin an sak dingmi cu a si, Bawipa cu kan dingfelnak a si, timi a si, ti. Ka dingfelnak cu Jesuh Khrih a si ahcun zo nih thiam lo cu i coter ding? Ṭha nei thiam i felnak, ka minung felnak rori hi vancung ram ah in tahnak ding a si lo. Ka rinsanmi Khrih dingfelnak hi in tahnak ding a si sawn. Curuangah thiam lo co ding hi ka phang nawn lo. Himi hlei lo cu leilung parah ziang si thinnomnak kan hrangah a um si lo maw? Tuzan ah thinlung bang zet i rami kan um maw? Na thinlung sungah Satan nih sualnak vei tampi na tuah zo, Pathian nih a lo ngaithiam sal nawn lo ding tiin a lo sim dah maw? Cuvek tukforhnak cun vei tampi na tong ṭheu si lo maw? Ka kut tangah na um, ka sal na si, sir duh hlah aw, kir sal duh nawn hlah, ngaithiam na si thei nawn lo ding ti Satan pa nih a lo sim si men thei. Sikhalsehla Khrih hi zoh aw. Cross par i a thihnak kha na hrangah a si. Atu ah vancung biakbuk ah na hrangah a ding rero lai. Na sualnak angki thawn vancung ram na lut thei lo. Asinain Jesuh Khrih nih amai dingfelnak angki kha in hrukter a tum so khaw. Ṭih hlah aw, Bawipa cu thangṭhat in um seh. Isaiah bung 61 cang 10 sungah, amah nih rundamnak hnipuan thawn i tuam i dingfelnak sinfen thawn i tuam zo a si, a ti sisi. Kanmai dingfelnak ruang i rundam ding kan si lo i, Khrih i dingfelnak thawngin vancung ram kan thleng ve ding timi hi mangbangza le sunglawi tukmi leilung tlun i um dah lomi cu si. Isaiah sungah a sim vekin, rundamnak hnipuan thawn in tuam i dingfelnak sinfen thawn in tuam zo a si timi cu tuzan ah kan theihthiam tengteng a ṭul. Zumtu kan si tikah, kan tluk pang tikah ngaithiam ka si thei nawn lo ding tiin beidong thincem ta men ding kan si lo. Vei tampi sualnak ah na rak tluk a si men thei. Pathian nih i duh nawn lo ding, i hnong zo ding, kei cu ka hrangah sangka a ong nawn lo ding tiin ruat pang hlah aw. Ngaithiam thei lomi pakhat hmanh a nei lo, a sir duhtu paoh cu a ngaithiam thei ṭheh. Zaangfahnak sangka khar a si hrih lo. Hebru bung 7 cang 25 ah, curuangah amah ihsin Pathian hnen i a ratu pawl cu a netnak tiang a rundam thei a si. An hrangah dilsak dingin kumkhua a nung ringring ruangah a ti. Hallelujah. Misual dum bik a fainak cu Calvary thisen sunglawi a si. Cumi Calvary thisen a rak luangtertu cu kan aiawh i dingmi Pa i hmai i in simsaktu thotho kha a si. Curuang a hnenah kan feh duh a si ahcun a netnak tiang in ngaithiam thei. Thinglamtah par i an khenmi misual pa kha hei zoh hnik awla, a zumnak thawn a thih zikte ah Jesuh Khrih kha a hei ko i a kawh ve tein ngaithiamnak ngah cih si lo maw? Amah tlukin sual hman nung na in ngaithiam duh lai ti kha ruahsannak kan neih dingmi a si. Kan sual kha kan tuah ringring ding ti si loin kan sir ding, mawhrawh kan cawi ding Jesuh Khrih hnenah. U le nau pawl, himi thuthang ṭha hi kan sim tam lo ruangah hlawhhlang an kar i misual an zai. Mi beidong thatawk duh an tam sinsin. A poi tuk. Misual pawl ko tahrat i sirter dingin Bawi Jesuh Khrih a ra. A ngaithiamnak a thuk tuk. Himi cross duhdawtnak nih mi thar ah in tuah thei timi cu misual bik hnenah kan aupi a ṭul. Kan thup ding a si hrimhrim lo. Himi thuthang ṭha phuang duh lotu cu an thisen maw an parah ka thlenter ding, ka tlakter ding a ti. Curuangah maw duhdawtnak leipar tleutertu Jesuh Khrih nih Calvary Cross par i a thletmi cu misual bik pawl nih an rak theih tikah ruahsannak an nei thei sal ṭheu. Atu a vancung biakbuk ah ka hrangah Jesuh Khrih a nung ringring timi an theih tikah depression nei zo pawl thizikte hman an luat ṭheu. Nun thar nei in an ding sal ṭheu. Duhdawtmi unau pawl, tuzan ah kan Pathian thu nih John kuat khat bung 2 cang 1 le cang 2 sung i mi zokhal a sual a si le Pa i hnen i in simsaktu Jesuh Khrih mi dingfel kan nei. Cun anih cu kan sualnak hrangah mawhrawh cawinak a si timi kan theih ding a si. A va sunglawi ve ti uh. Jesuh nih a simsakmi cu Pathian nih thiam lo a coter lo ding. Pa nih a hnong thei lo, a nunnak thawn a tlenmi rah pawl an si ruangah, a thisen thawn a tlenmi pawl an si ruangah, cumi thisen rinsan i Khrih a rak pantu hmuahhmuah cu van nih a hnong thei lo. Hallelujah. Cuti a si tikah kan hrangah Jesuh Khrih cu ziang tlukin a sunglawi. Himi thu hi thlaiawk that a tummi, riahsiami pawl hnen khalah kan phuang ding. Kan phuan dingmi si duhdawtnak thu, ngaithiamnak thu hi Pathian zaangfahnak cu ziangtik caan khalah a um ringring lai so kho. Pathian duhdawtnak cu a thuk tuk i misual pakhat hloral ding khi vancung ummi kan Pa i duhdan a si lo a ti Bible sungah. Misual pakhat sir ruangah sirmi parah vancungmi an lung a awi a ti ko, a ti ko fawn. Atu ah amah hnenah a ra duhtu pawl cu a netnak tiang a rundam thei ti kha kan thinlung ah um seh. Tuzan ah thinlung mangbang an hai kan um maw? Sual rit phur mahte ṭha sal thei nawn lo kan um maw? Mahte sir thei lo kan um maw? Misual kan an khen cihmi pa kha hei zoh hnik uh. A thih zongah Jesuh Khrih hnenah sual sirnak a hei sim i ngaithiam a si cihmi kha amah tlukin kan sual a si hmanah in ngaithiam thei lai so kho. Khrih cu kan dingfelnak a si, kanmai dingfelnak si loin amai dingfelnak ruang lawngah vancung ram kan lut thei ding. Hallelujah. A thu kan simmi kan zate hrangah Pathian nih thluasuah in peksak hram seh. Amen.